Njengaloku nami ngitibona ukuthi ngikhunjuliwe, nawe ngeke ngihlale kungahambisani nawe kulesibusiso saleli gama ukuthi ungukhunjuliwe. Ngeke ube ngikhunjuliwe mzukwana ubona tindwe emafayela sekavuliwe ukhonyeliswa. Ungikhunjuliwe ngoba uNkulunkulu ukukhumbulile. Emafayela Mordekhai bekavalwe iminyaka, kepha akusho ukuthi bekalahliwe, akusho ukuthi bekukhohlakele. Mangabe khona lobona ngazuthi sekuhlede isikhathi lesithe, akuvuleki, akukhunjulwa. Khumbula wena, libito lakho ungukhunjuliwe. Ngalelinye ilanga, uNkulunkulu unayo indlela yekuthi tinto tihambisane naleli bito lakho lesibusiso, libito lakhunjuliwe. Nasi ngwaselusuku sakavuka udle, asisithole encwadzini yethu Ihlabelelo 34 sifunze verse 1. Simakathe ngiyawumbonga ngato tonke tikhatsi, ngimthumise ngemlomo wami ngingakhawuli. Ngumhlabeleli Davide lohlabela lesihlabelelo. Uhlabela nje ubalekele inkosi Abimeleki, inkosi yemaFilisti. Ubaleke ngendlela yekwesaba ngoba kulamaFilisti bekabalekele kuwo makaxoshwa nguSawule. Babe sebakhuluma ngaye enkosini Abimeleki. Bathi phela lo bekuhlatshelwa ngaye kuthi ubulele tinkulungwane letilishumi. Kuthiwa nguye lolo sitha semaFilisti wabulala Goliathi. Inkosi Akhishi kumbe khona Abimeleki, inkosi kumbe khona sendo lebe ingasenda. Kwatini ukuthi phela lo nguye lo belichawe over emaFilisti. Base bayameluleka ke ngedeluleko. Kumbe lebetawufaka ekhatsi kuthi akabulawe kuze Davida aphephe. Wawuhwaya tivalo adenda lihlanya, kwachinsika emathe emlonyeni. Njengemuntu longaphili kahle, inkosi ke yase yamcosha. Wayawungena emhumeni iAdulam. Lesihlabelelo lesiki usihlabelela usemhumeni, ubalekile, ubhacile. Nkosi yami, angwadi wakho umhume lokuwo lamuhla. Angati ubhace kuphi, angati ubalekele kuphi. Angati yini indvo lekususe endzaweni yakho. Ingabe kususe endzaweni yakho emtimbeni wakho awuphili kahle. Ingabe kususe endzaweni yakho emnothweni. Ingabe kususe endzaweni yakho ebudlelwaneni nebantfu. Lalela Davide wenda njani angekho endzaweni yakhe. Asemhumeni uthi simakathe ngiyawumbonga ngato tonke tikhatsi. Uthi Davide angifuni kuphuma ngikhumbule emasikazi lengiwathole emhumeni, kepha ngifuna kuphuma ngikhumbula lihubo lengalicamba ngisemhumeni. Noma nguphi umhume umgotsi lokuwo, ngenxa yesimo thide ukhonela kucamba ingoma. Phuma nelihubo lakho nawe, phuma nengoma yakho nawe. Ungaphumi ubabata buhlungu bekuba semhumeni, ubuhlungu bekucoshwa, buhlungu bekususwa endzaweni. Phuma kulomhume lokuwo uneliculo. NjengaDavide uthi simakathe ngiyawumbonga ngato tonke tikhatsi, ngimdumise ngemlomo wami ngingakhawuli. Amen.